بسم الله الرحمن الرحيم. تعسنس بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة والجبروت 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 وتوكلت على الملك الحي القيوم الحليم الذي لا ينام ولا يموت. دخلت في حرز الله، دخلت في حفظ الله، دخلت في امان الله بحق كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كافها يا عين صاد كفيت كفينا كفيت كفينا كفيت كفينا كفيت كفينا كفيت كفينا وبحام معيس قاف هميت همينا وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك باسمك الجبار الذي تجبرت على جميع خلقك. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwa tala Islam amahoro y'Imana abane namwe. Hama twagaruze kandi Dr. Swale Online TV yagarutse kandi gushobora kubashikiriza bimwe mu biganiro, bimwe mu nyigisho, bimwe mu bimenyetso bigaragaza ingwara runaka. Abantu murafise ikibazo cyane gose. Abantu hari ibintu byinshi gusanga muko muri hendako. Kira ngwara yose ifise umuti wayo. We ntaguzorogwa uburozi uchugenda tukuma paracetamol cyangwa ikinini. We ntaguzorogwa uburozi uchugenda uvuza ingoma ngo uzokira. Oya. Ukurabyumva. Iyo kira ngwara yose ifise umuti wayo. Imana yaremye ibiti kugira ngo tubikoreshe. Imana irema ibiboneka n'ibitaboneka kugira ngo tubikoreshe. Ibyo bitaboneka harimo amajini. Namana yibusarimo amajini mabi. Usanga umuntu kubera kudatahura, kubera kutamenya harimo bya bindi sinzi ngo nzobangikanije Imana ibiki nibiki sinzi ibiki nibiki. Kubangikanya Imana ni gusenga utari Imana. No kugira nte no kwizera ikitari Imana. Ukubera we ntoje ngaho wicire ngaho onya. Ucere ngaho ngo amafaranga azokoroka avuye mu byo gusanga huri. Ife gukora impamvu, gukora sababu. Wowe ntoje ngaho ugwara nkushenga ngo uzokirira aho nyene. Oya. Kora impamvu kugira ngo ukire. Reka ibyo bintu byo gutamya kudatahura mwigira ibintu bitumvikana bitanabaho. Ugasanga umuntu harapfuye kwera ububorofa bwiwe, kwera ubujinga bwiwiwe. Kira ngwara yose ubwo ngaho uzogena ugware malaria. Ushobora wicare mu nzu utegeye kwivuza ngo uzokira. Uzogena ngaho ugware typhoid cyangwa ugware infection cyangwa ugware diabetes cyangwa ugware ikigina wicare ngaho muzu kuzokira. Nigikunda kira ngwara yose ifise umuti wayo. Reka kubandanya mukoresha ubwengo ko ubutari kumanta ubahaye. Mutahure yuko nimba ugwaye malaria umenye ko umuti wa malaria ari iki ari umenye umuti wa malaria yuko uronka kubaganga bigivyo bintu. Nimba ugwaye iby'uburozi umenye ko umuti w'uburozi ugirande wegera twege wakina Dr. Swale hapa ushasikia. Nimba naho ufise ikibazo gidashobora gutahurika neza umenye ko kiya kibazo cyose gitahurirwa. Nkuko bisanga bimeze mwebye kizunga abadokteri b'amaso, abadokteri bo intuzeye hari abadokteri bo kuvura amaso, abadokteri bo kuvura amaguru, abadokteri bakoresha ama laboratoire yo kupima kunda ho nyene gupima ntuzeye kunda y'abagore bafise imbanyi. Aho nango sanga dokteri iyo bigera byo ku maguru gusa. Kubera iki bisigura yuko akona karokerekana yuko kirangwara yose ifise umuti wayo, kandi kirangwara yose ifise umuntu ashaka kuyivura. Uwo muntu ngayivura ni impamvu kuko ukiza umuntu ni Allah, ni Imana muri nyujuru nisi. Nubwo bige bidobye n'ibyo kumwanga tubinywa ama paracetamol makinini bige bene ntibikiza, ni impamvu kugira ngo umuntu akire. Imana isha muri biga nyine nicyo kano kazi kacu. We warozwe wagizwe iki, we uratwitura twe turi impamvu mu gukiza ni iki, ni Imana. Mugabo rero ntimve yuko Imana gukiza atampamvu wakoze. Oya, mbe uno munsi twabateguriye iki mukuru gutura amatwi neza mutwumvirize neza. Uno munsi twateguriye inyigisho ivuga iki ibimenyetso bigaragaza uburozi bwo kurishwa cyangwa uburozi bwo kunywesha. Ibimenyetso bigaragaza uburozi bwo kurishwa canke uburozi bwo kunywesha. Murantegera neza mvuze nti uno munsi tuvuga ibimenyetso bigaragaza uburozi bwo kurishwa canke uburozi bwo kunywesha. Mvuze kurishwa ni guhabwa ifungurwa. Sofi isigura ngineza gatungaho oni. Kurishwa ushobora kurishwa n'umuntu live amaso mwandu kunyuko murasangira. Camwe babantu mukunda kurota muko muragisha mukarisha mu ijoro asinziriye. Kunywesha ushobora kunywesha nyanda kundi bigeri bakunda amafana, ushobora kunywesha ikigeri cyangwa ifana ugatusanga bigize ntibaye impamvu gushobora yo gushobora kugira ntibuzonga kugira gushobora kumererwa nabi.
none niki uburozi bwo niki uburozi bwo kurishwa mbe bumeze gute tugiye turabe babukora gute mbe ubwo burozi bukorwa gute turagiye nyine bukorwa n'ingene bukorwa mu nyuma tuzagishaka igicino cyo girakaye tuzoraba mbega bamaze mbere y'ukutara babusize mu mfungurwa cyangwa mu kinyogo ugira umwe cyangwa ugira uje babumeze gute tuzobera mu cyo gikurikira nimwe tukibuza tugikurikira twibuza kuco gice kwegera ngo kibandanye kuko usanga dufatiwe navyo usanga dusibira kugenda ku bindi hama rero ni kuvuga iki ubwo burozi bukozwe gute ubwo burozi ngene bukozwe ukuntu uko avyumva urabona iyo uriko urakora ntabana nakunda gukora ubuzi bwo kubaka gufata amazi ukacanga n'ivyondo ugafyondo ukagirana uburi ngina bikora rero bafata amazi bamaze gufata amazi bakayacanga n'ifu runaka bamaze gucanga amazi n'ifu runaka bagafata y'amazi bakayakandakanda n'ijyafu bamaze gukandakanda n'ijyafu mukora ntiganeze singo nabigisha muzogende kurogana oya mugabo yintu naravuga nkibi irafigazamo kode kubera ndaza abantu baramaze kumererwa nabi abantu baramaze kumera nabi ukora byumva ushaka gusanga ari umuntu ufitaniye bifu umuswe urataka inkoko cyangwa sanga umuntu bamwivye impene kacugomba kuruga umuntu twebwe nturoga turavura ariko byose turabizi okay bafata amazi bamaze gufata amazi bakayacanga n'ifu igivraho ni nofu ifu simvuze ngo nifimeze gute nabyo mvuze yo ni code bamaze gucanga n'ifu bagafata amazi n'ingi afagirane bakabifyonda bamaze kubifyonda bikaca bigirane akacabamwo ikintu givize ikibiribiri kimeze nk'iki kimeze nk'amavuta acaba kimeze nk'ibivuta uramaze kubona ijya nyama y'ibintu n'ibimeze inyama y'ibintu n'amatwe n'ibimeze acha ikizo kimeze nk'iki kimeze nk'ibifuta nk'amavuta hanyuma mu nyuma y'ibyo onya kimaze kuba kimeze nk'ikintu cy'inyama kimeze nk'amavuta kiba kinuka cyane gose gifise akamuto kanuka cyane gose mu nyuma yaho onya ni kuvuga yuko iyo uriko uragirane iyo uriko uravura umuntu agwaye ivyo bintu iyo aramutse abidashwe cyane uko kicagisa mu nyuma yaho one kicagisa niki nibara ry'umuhondo kigisa nibara ry'umuhondo iyo uriko uravura umuntu ashaka kukidahwa cyane akakiruka kuri toilette ni kuvuga iki kicagisa niki nibara ry'umuhondo cyane gishobora kuza gisa niki nibara girabura navuze nti ubwo burozi bwo kurishwa abukurwa gute babukura mu mazi baze gukura mu mazi bagafata ifu nayo mvuze yo ni code maze gufata ifu bakayifyonda ijyafu maze gufyonda ijyafu ikacigaruka ikacihinduka ikintu cy'ikinyamanyama maze guhinduka ikintu cy'ikinyamanyama mu yaho onya mu nyuma ikigaruka isa n'ikintu kinuka cyane gose igisiga isa niki nibara ry'umuhondo bimaze gusa nibara ry'umuhondo igaruka kandi gasa niki nibara girabura mu gihe rero kuravura umuntu yari yagizene yaroje uburozi bwo kurisha mu kunywesha ni kuvuga iki ico iyo biramutse bivuye kwa nka adashikira kimeze ko ibintu binuka cyangwa twahita kabinya cyangwa kagira nakabida ko kesha urikunda kuvura umuntu akabwira ati iyo tubaye no muti runaka birashikuka sanga ucugomba kuja kuri twahita gose cyangwa gashika tusanga ubwo mwenda kumanda muto cyangwa kadahwa ibyo nibigutangaza ni kuvuga iki rero iyo kintu kivuye rero neza fresh kivayo ari ikintu gisa n'umuhondo kandi kinuka cyane gose cyangwa kikaza ari ikintu kigize nte cirabura mbega wewe uri kuranyumviza uriyizi cyangwa muri kumwe ariyizi cyangwa ntamburi ngambye gucu Burundi cyangwa nanze gucu Burundi mbe wobuzi ko ufise uburozi bukubuje amahoro wobuzi ko waha uburozi bwo kurishwa mbe umubanyi wawe ashobora kuba yaragwayishano mu mfungurwa mbe umubanyi wawe ashobora kuba yaragwayishano mu binyobwa mbe ndeke umubanyi mbe mu nzozi ukunda kurota mbe waratemberewe n'amashetani cyangwa n'ibizimu ikaguhereza ishano mu mfungurwa ikaguheresha ishano mu binyobwa mwige bantu mukunda kurota muko murajya keshi murabe neza ngibe rero bimenyetso simusiga bigaragaza umuntu yagize nte umuntu yakorewe uburozi kugira nte yakorewe uburozi yahawe uburozi kugira nte bwo kurishwa uburozi kugira nte bwo kurishwa muki mu mfungurwa cyanke mu binyobwa ni kuvuga iki ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko wewe uriko uratwumviriza uri mu gihugu cy'u Burundi uranze igihugu cy'u Burundi yuko wewe ushobora kuba ugendana uburozi bwo kurishwa kandi uburozi bwo kurishwa bufise ingaruka mbi mu buzima bw'umuntu kuko aho bwicarihe ni munda umaze kwicara munda buzana ingaruka nyinshi cyane gose kandi nabwira ikintu kimwe urashobora kuba ufise uburozi
wagwara uburozi ukagenda kwa muganga kwipimisha burya burozi ntibashobore kububona. Biranashoboka kandi kugenda kwa muganga kwipimisha burya burozi agashobora kububona akaroro gatoya. Umuntu ashobora kuroga uburozi, ashobora kuroga sida, diabete, gakuroga amastoma, gakuroga malaria ibiki ko muganga bagera mu byuma kubiraba bakabona yuko ari iki ugwaye. Ariko wafata imiti aho kugira ngo uronke mitende bikiyongera. Ngibe bimenyetso simusiga bigaragaza yuko wewe uri kurabimviriza ko warari iki warishijwe imfungurwa usinziriye mu ndoto canke warishijwe n'umubanyi wawe canke waranywesheje usinziriye mu ndoto canke waranyeshejwe n'umubanyi wawe. Ngiki kimenyetso cyamegaragaza umuntu yagize uburozi, yahawe uburozi, afise uburozi bwo kurishwa. Ikimenyetso cya mbere kumva ububabare bwinshi cyane mu nda. Kumva ububabare bwinshi cyane hehe munda, kumva mundu babara cyane gose. Nta tifoide ugwaye, nta mpamvu nimugwaye, ugafata imiti yo kwa muganga, ukanywa imiti yo kwa muganga ariko ntagire ikintu kimwe gishobora guhinduka. Ahubwo uko ufata imiti nuko ingwara itera ibandanya, uko ufata imiti nuko utera uremba. Ico ni kimenyetso kigaragaza yuko wewe wagize warishijwe uburozi mu mfungurwa cyane mu binyobwa. Ikimenyetso kigira kabiri kumva ububabare bubandanya, muri bimwe mu bihimba byawe, mu mutwe, mu izosi, mu kanwa, ku maguru, yari mu mugongo, ukumva ububabare burabandanya ntibugabanuka. Wagenda kubona doctor kana kwandika imiduka mwa bikabana kwa kundi nyene umuganga bikana nyene kutwa maserumu mpaka wapi ububabare bwabwo guma bubandanya kwiye nyene ntibugabanuka. Ico ni kimenyetso kigaragaza yuko wewe wakorewe uburozi bwo guhabwa mu mfungurwa. Kandi kenshi na kenshi abantu bagoroza bwo mu mfungurwa hari anafise ndende nabandi abantu kwa gusanga kweri byashitse nyene barabe basugumye mu miyaga cyangwa ugasanga byashitse nyene kwa accident ugasanga agizene ararikijwe. Ivyo bintu n'uburozi bubi cyane bufise ingaruka mbi cyane mu buzima bwa kiremwa muntu, n'uburozi bubi cyane bufise ingaruka mbi mu buzima bwa kiremwa muntu. Ikimenyetso kigira gatatu ni kugirane kumva ububabare, kumva umuriro mwinshi cyane, kumva ubushuhe bwinshi cyane burenze, muri bimwe mu bimba bya by'umubiri, haba mu maso, muri bimwe mu bimba bya by'umubiri. Ni kuvugisha kuba ari mu nda, umugongo canke ku maguru canke hehe, ukumva ubushuhe burenze cyane muri bimwe mu bihimba bigize umubiri. Ushobora kubutagwa hemorrhoid ugasanga ubwo mubabara gose ugwara gose. Ni kuvuga yuko ibyo ni bimwe ibihimba bigize ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko wewe ugendana uburozi wagiriwe uburozi warishijwe uburozi bwo mu mfungurwa cyangwa mu binyobwa. Mu ntegere neza, reka kwigira sindabibazwa, reka kwigira abahinga, kwigira abamenyi. Iyo uramutse ugwaye ingwara rondera abayikuvura hakiri kama tarenga inkombe, kuko nabwiye yuko kira ngwara yose ifite umuti wayo. Kira ngwara yose ifise umuti wayo, wavyanka wavyemera. Reka ivyo byumviro rero biboze byo kwicara mu nzu ngo nzokira ngaha mu nzu Imana irambona. Sawa, Imana irakubona nibyo, twese Imana turayemera. None Imana yawaruzi yuko Imana irakubona, Imana ntizovara mu ijuru ihiti koroka ngaho kiza Imana ukora impamvu, Imana igasagira mu gihe bagizene wakozemo. Ni naco gituma nkunda kubabwira yuko kuki umuntu mu gatondo avyuka agenda kurondera, kuko uticara mu nzu ngo mu nzu ngo bikorokere bigusange mu nzu. Kubera iki? Kuki dusenga tubone ijuru. Uricara ngaho ubonye waguru amaguru neza ngo uzokwinjira mu ijuru ry'Imana. Nukuri kwa Mungu utazihanga ntazonyarayo, utazosenga uko Imana ibishatse cyangwa agira impamvu yo gusenga iryo juru ry'Imana ntazojamwo. Kuko ugusenga ni impamvu yo kubona ijuru, ukudasenga ni impamvu yo kubona umurudahira. Ni nkuko nyene rero ukwivuza ni impamvu yo kugira ngo Imana ihezagire muri bijya ujya muganga akakugira ngo ukire. No kutivuza naho ni impamvu yo girane yo gushikirwa n'urupfu rwawe. Ndibaza ngako afite ubwenge bantahuye, ariko kuba datahura urumva ni hatari. Ndo hivyo tena. Ikimenyetso kigira gatandatu ni kuvuga iki? Ikimenyetso kigira gatandatu ni kugirane kumva ububabare burenze cyane gose
munda ukumumenga munda hari ibintu biko yakatagura munda ukumumenga munda ari niko gante biko katagura ukumumenga munda ni ikintu cyugwe katagura cyangwa niko yakuzagura munda ukumvuga ware burabandanya ntibugabanuka ico ni kimenyetso kigaragaza yuko wewe warishijwe uburozi cyangwa wanyoneshejwe iki uburozi kuko centrale yinya ni munda centrale y'amazi ni hehe ni hari ya nyine urakuntu ukika ingingo ikimenyetso kigira indwi ni kugira nte niku abakobwa abamama abakenyezi abashiki bacu n'abamama kugenda mu misi yabo yani kugenda mu misi yabo muvyumva kugenda mu misi yabo bamara kugenda mu misi yabo bakumva ubabare burenze cyane gose banye bararira bavuga yuko bagitaja mu misi yabo abandi bakarira bagira mu misi yabo bakaba baracane gose abandi bikagura kwaja mu misi yabo ivyo ni ibimenyetso wewe kuranyumviriza aho uri hose ndazi kini kimenyetso mvuze hariwo kiranga hariwo kijejwe bivaye nibaza afise wewe kuranyumviriza hose inkomoko yo kubabara ugiye mu mihango yawe inkomoko yo gutiba kuja mu mihango yawe biri muri bimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko wewe ushobora kwaragize nti warahawe uburozi bwo mu mfungurwa cyangwa warahawe uburozi bwo muki bwo mu binyobwa ico kiba kirashobora kuba kirimwo n'ibindi ngene tworaba tugiye twinjiye mu bipimo kuko murazi yuko nta muganga nyawe ashobora kuvura umuntu atanze kumupima pana abandi wumva ngo ndakwaye ibi nibi ngo zana amafaranga nari nakuvura oya umanze ukapima ikintu kakiraba mbe inkomoko kino kintu niyihe imize kino kintu niyihe mbe namba cyafunzwe gifungiwe hehe cyafunzwe umunsi wa ryari hari sangapi impamvu iyihe cyafunzwe ivyo tumana tukagenda kuraba tukarangana ishobora shobora kubikemura ikimenyetso cy'umunani kudashobora kubona neza hari kutobona neza bivanye ntabwo y'amaso sawa no kutobona neza atamaso ugwa munagenda kamwe kamumpima amaso arakomeye ariko wahumiriza ukumwijoro kumesha uri nkano gamiza kuunya ukacubona umenga imbere y'amaso yawe hari ikintu kirenganye ko umenga ni ikintu kirenganye cyangwa umenga ni igitengwa kirenganye cyangwa umenga ni ikintu cy'igitutu kirenganye cyo ikimenyetso kigaragaza yuko wewe wahawe uburozi bwo kukugaburirwa mu mfungurwa cyangwa wahawe uburozi bwo kugira nte bwo kunyweshwa mu binyobwa amazi cyangwa n'ibindi bintu akazalika ikimenyetso cy'icenda nugirane kunanirwa gushura guhema neza muntu hageze kuhema udahema neza impemu zigasuka nabi ugahema ari ibintu bibaje gose birashika umuntu akakuroga ukabura umenga ama bronchite n'ibiki kumbe hari impamvu inkomoko y'irya ngwara inkomoko y'irya ngwara diyihe wewe ugena kwa muganga bakahindura amaso mukabona ngo ni ibiki kumbe sibijya kumbe nuburozi ubwo burozi bufise ahantu magizene bufungiwe bisaba kumanya nakagirana agenda kubufungura nukuvuga rero muntu rero ikintu cy'icenda kigaragaza yuko wewe uburozi ingwara ugwaye warozwe wahawe ifungurwa cyangwa wanyweshejwe mu kinyobwa ni kunanirwa guhema neza nkuko bitegekanijwe umutima wawe kunanirwa gutera neza nkuko bitegekanije cyangwa umutima ugatera neza ariko aha mu gikirizo kumva ugize nte uriko urababara cyane gose ikimenyetso cy'icumi amaso yawe kwirabura cyane mu maso yawe mu gihe uravurwa amaso yakirabura cyane gose ariko wamara kuvugwa akacusigara ugize nte umeze neza ikimenyetso cy'icumi na rimwe ni kugira nte kumva ububabare burende cyane munsi y'iki munsi y'uruti rw'umugongo muntu ukunda kubabara cyane gose munsi y'uruti rw'inyo munsi y'uruti rw'umugongo munsi y'uruti rw'umugongo ico ni kintu cyabaze ko yagize nte wakorewe uburozi bwo gushobora yo gushobora guhabwa ifungurwa cyangwa mu binyobwa muntu kuranyumviriza uri hanze y'igihugu uri mu gihugu cyiza cyacu cy'u Burundi mbe bine bimenyetso bifise mbe nimba bifise uyimangiye kingana gute mbe ubona hoko gwiki nagenda abwira ikintu kimwe iyo uburozi bumaze kugenda mu biru umuntu byaba ijini cyangwa uburozi hariho amezi bugereje ko maze kurenza ayo mezi uza gusanga
n'umuganga aja kuvura usanga umuganga naze kuvura asagusaba uburyo bwinshi bivaye n'ukungene uburuzi bwagizente bwamaze kwa bwicane gose. Gerageza rero wikagura wirabe wisuzume urabe ko ibyo bimenyetso bifise n'ubwo bifise uturondere. Nimero yacu telefone ni 68 143 908 canke 62 809 775. Nimero yacu 68 ijana 43 majana 98 canke 62 majana 89 amajana 75. Mugaye nimero ikora gose ni 68 ijana 93 majana 98. Namba inayitumika sana ni 68 143 908. Murakoze cyane gose.